Guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryaq-anr Sanqpaq Miqyaer nae bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae mae, jircoer ni jav mir-a. Miqyaer zawr muiq mae arlawq. Ngaq gharduq muiq lof-aer aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf gharduq Sanqpaq Miqyaer muiq mae arlawq. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer ngeur nar, mircif huqcif shirkhav lawq mya arlawq. Tsawrhaqzaq jawrshar dov ngaeq-anr khawf shirnya nya arlawq, maqaer nya nya tsawrhaqzaq-euq zir laer heu-aq arlawq. Uqcif khawf maqyuf khav nya, tur khawf maqtur nya, yuf ghawq maqyuf nya, myavnuiv ghawq maqnuiv taeq nya arlawq. Laer yeuv-eu mae, uqduq dawqtawv laer yeuv-eu mae arlawq, yufyar dawqtawv nymr tawv yeuv yeuv laer yeuv-eu mae arlawq, uqduq mawq mawr arlawq. Smq pov byanni heulof-aer saq-iq arlawq. Yashir mir-a laer nymrcif-aq laer, Sanqpaq Yeqsur nae yajawr le mir-a laer noeqcaev ma arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, iqnan laer aernya-eu aryaq-anr bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae mae, jircoer ni jav mya arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Tsawrhaqzaq hawqjaq ban taef-aer khawf shirnya, uqcif yuf-anr nae maqnoeq larni khawf shirnya arlawq. Shir ghawqmya jeq jav mae arlawq. Tiqdeuq navmicaer bicawv-awr shir, miqbeuv bibeuv-awr shir arlawq. Ghawqmya jeq nae shirnya-eu mae arlawq. Tsawrhaqzaq ircuf-anr gar nuiv-eu deuq khawf shir, shir-eu ghawqmya jeq nae shirnya-eu mae arlawq. Khoer-euq lafkhoer tiqjeq nae aqdui jir yashir-eu mae arlawq. Aerkhawf taqngaer de nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-anr aqma-euq uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer aqdui-anr siqnya uqtaf, aqma-euq uqma-anr nae maqdaef dovle minav-aer Sanqpaq Miqyaer nae tserdov taq-euq mae arlawq. Aqmeq. Teu-euq baqdanae aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aryamq maqtsaq lar gar maqbi shir nga laer mawrlar nya arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Uqbya byalar ngae ngaq-anr Jarlif aqgeu noeqdov-ar nya laer ngeur nar, Jarlif nyiq deuv noeqdov lar nya ngaq bae arlawq. Teumirnae iqnan sarkir kaq mawf nya arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae sarkir kaq khawf ngeur, ghaq yurgeuf khawf ngeur nga nae, mqtav ghaqkhaer garkawv mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-anr heudawq narhaq mawf nya. Mqtav ghaqkhaer laer aer-eu aqjeq-a, siqnya-eu deuq jawr taef arlawq. Jawrganq taef-a siqnya, ngaq navmaqtser nya, ngaq navmaqtser bym jawrganq mae arlawq. Aerkhawf maqsiq nya-eu deuq gharduq khawf gardanr coeq paq laer noeq nae dawq ngae-anr lafkhoer parpan maeq mawf mir-a arlawq. Iqnan aryamq maqtsaq lar-euq gar ngar shir lawnmr-aq, naef saqdaq tanqdiq boe le-eu ni laqkhaq caer mae laer ngaq-anr noeq mir-a arlawq. Khoeruqtaf naef saqdaq-euq tsawrhaq deuq, ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq, ngaq-anr bi-eu tsawrhaq deuq khawf, ghawqmyani laqkhaq caer caer uir taef-a laer noeq mir-a arlawq. Aerkhawf yawqjeq navluf gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer nae muiqnaeq laf gar jaceuq nga mae, jircoer ni jav mir-a. Khoerngae nan uqbya byalar nar ngaq-anr noeqdov lar-euq Jarlif ardeuv, Heqbyaer yawhuiq 1 yawzaq 14 mae arlawq. Mqtav ghaqkhaer-aq paqjeq-a, kakhof-eu jeqbir za-euq tsawrhaq, kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq tsawrhaq, mqmaq myav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr bilof pir-eu laer Sanqpaq Miqyaer nae khaertaq-euq yawsanr mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer Jarlif teudeuv nae ngaq-anr dawq ngaeqluf mae arlawq. Ngar nawq-anr tserdov taq-euq mirnae maqngeur nmr-aq, ngaq-euq mqtav ghaqkhaer deuq nawq-anr bi bosav-euq mirnae maqngeur nmr-aq, nawr-aq maqpar yadaef mae laer Sanqpaq Miqyaer Jarlif heudeuv nae ngaq-anr dawq ngaeq naeqlaf-eu mae arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf nae noeq-euq arhu, mqtav ghaqkhaer-aq yawhuiq yawmanr-a laer, yawgor-a laer, aqduimaf maqle peuq-a laer, aqduimaf maqmawr peuq-a laer arlawq. Arcaev huiq arcaev manr yawzeu arcaev bawlar paq-aer ghae-a laer noeq-euq ma arlawq. Ngeur taef-aq tsaq taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq mqtav ghaqkhaer deuq-anr aqduimaf-anr bi hawpir-eu laer, aqdui-anr bi bosav-eu laer, aqdui-anr bi ngaeqghae-eu laer Sanqpaq Miqyaer nae khaertaq-euq yawsanr pyeuf nga arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Khoertaef mr-eu Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 34 yawzaq 7-anr jir heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr zeu-eu deuq jawqjawq-aer mqtav ghaqkhaer deuq jawr nae kakhof-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-anr zeu-eu tsawrhaq deuq-anr mqtav ghaqkhaer deuq jawqjawq-aer jawrjawq taq-awr nae kakhof naeq-eu mae arlawq. Teu baqdanae Jarlif heudeuv nae ngaq-euq daefzir-anr dawq ngaeq nya arlawq Sanqpaq Miqyaer. Teumirnae iqnan haiq ngar huqciq shir paq-aer ghae-eu khawf maqya shirni yadaef-euq mirnae arlawq, jawrshar yawmuiq muiq nmr maqdov nya arlawq, ghaq maqanr nya. Aerkhawf, iqnan liryaeq ciqlar-euq ma arlawq. Aqkaq dawq aqli yaeq laer maqsiq, yarma darkhanr laer maqsiq, maqanr nar nawr saerber nga nae saerber ciqlar-euq ma. Taq-iq nar khawf, lortiq arlawq, bicycle nga nae arlawq, lir yaeq ciqlar-euq ma arlawq. Awqmanrni maqcan kaq coer nya iqnan, jawrshar khawf maqdov mirnae aerkhawf ni, bidaef naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir-awr saeqkhanq saer huiq luf. Gaq-eu aqyuif nyir deuq-or, aqyuif nyir deuq jir iqnan, Sanqpaq Miqyaer nae khaertaq-euq mqtav ghaqkhaer teudeuq-aq, aqdui-anr bi bosav-eu laer nga laer, aqdui-anr bi cawba-eu laer nga laer, aqdui-anr bi ngaeqghae-eu laer nga laer, aqdui-anr bi kakhof-eu laer, aqdui-anr bi kadov-eu laer nga laer siqnya-euq-aq, Miqyaer guiqlanq mae, nyir deuq. Miqyaer guiqlanq mae arlawq. Maqsiqnya deuq gharduq binoeq taq mawf mir-a. Teumirnae, iqnan Miqyaer-euq-anr bae guiqlanq huiq khof ma. Ngaq-euq maeqboeq nae, ngaq-euq nuima nae arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof ma. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nga maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Maeqhu paw Miqyaer-euq saqsaqnaq gharduq yamr paq ghae ghawqmyani jav-a arlawq. Teu-eu baqdanae bidaef naeqlaf-euq nga laer ngar jan le arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan yagaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghoeghoe-aer kuiqghoe-aer ghaq yur yur-aer yawdaef daefnya-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer yawdaef daefnya-eu, tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan heugar sarkir kamq lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ghaq yurgeuf lafkhoer tiq ghaq lof-aer cawqcawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.